Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a konin, tuni nisim 17 Phallha, kum 2025 nikho in jong, vannoi thusoh dangdang ho, Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite, thusoh hin sima keima Vahsi. Dihlou tah a Kuki Zo MLA ho Popular Ministry a pang diu ahi kiti chungchanga MLA ni a kon hilchenna. Achesa nisim 16 November 2025 nikho a Sangai Express a dihlou tah a Kuki Zo MLA hon Popular Ministry a pang dingin thulhuhna akinei e tia thusoh kibol jeh a mipi lungboina chungchanga MLA Haokholet Kipgen le Chinlunthang in hilchenna ana nei lhon e. MLA teni mina hilchenna thuphon kibolna a chun, Guwahati Enclave kibolna a chun, Manipur a Popular Ministry ding chungchang seikhomna umin hinlah, Kuki Zo MLA a pan diu chungchanga thulhuhna aumpon, akibol poi. Chule hiche meeting a chun, Kuki Zo MLA jouse jong ana pang poi akiti. Gamsung dinmun akhoh dan le thil umdan gelkhoh in Kuki Zo jat le nam a ding separate administration chungchang joh khop louvin ana kiseikhom e akiti. Mipi hon tobanga mi puikhel thei thulamleng ho tahsan lou dingin temna jong anei lhon e. Malama jong tahsan thei tah daily ahina dingin Sangai Express in jong hitobang photchenna umlou le thutah hilou ho phongjal lou dingin thumopna jong anei lhon e. Assam Rifles sepai khat Khanindra Boro of Banargaon Kamarpara in Kokrajhar District a kon hin tua ageina kihelouva um. Akisei dan in Manipur a posting dan ahin Sati in langa che ding agot chu tuchana in lhunglouva dan ahitai. Inkoten sei dan in ama hi Rajdhani Express Manipur train a hi hung kipatdoh ahi dan thu ana seiyun. Guwahati chan hi hung lhunga hichea kona hi adang hi kihoumatto theilouva hi um uva dan ahitai. A phone hi tuchan hin switch off in akikoi in, Kokrajhar Police Station a report bol ahi jou nungin tua hin nasatah in police hon kholna investigation a chelhah piuvin ahi. Pu Doctor Letkhojam Haokip K Salbung chu Assistant Professor a pat Associate Professor in ana kidomsang tan ahi. Ama hi tuletua Guwahati University a History Department a atong jing lai ahi. Pathen in ama lampi a jong hin domsang jing peh tahen. Kum kit summer le FIFA World Cup um ding ahitan, USA, Canada le Mexico in joint host abol diu hijongle, match tamjo le apoimo ho alhangpi a USA a um ding ahi. Masang lai World Cup a team 32 ana hiji ahin, hijongle kum kit World Cup a pat team 48 hiding ahitai. Tuchan in team 32 alut tan, team 16 avat nalai in ahi. Hichan chu ahi tunlhah Thinglhang News ngai u. Muntina Vahsi Thingcham Channel News ngai jouse nabonchauvin mangpha.